c'est une soirée très difficile. Voilà, c'est compliqué. Bon, 47 rebonds à 21, c'est compliqué de pouvoir jouer. Hein. C'est un chiffre trop. Une différence trop importante pour permettre à une équipe d'exister. On savait que ça allait être dur. Mais quand en plus il y a ce différentiel-là, ça devient infaisable. Alors on sait que il y a quelques rebonds que Fall vient nous prendre au-dessus de la tête. Bon, on peut le comprendre. Mais il y en a beaucoup où en fait on est soft et on manque cruellement d'intensité, d'agressivité dans ce que l'on fait. Et c'est là que c'est dérangeant. C'est là que c'est dérangeant. C'était d'entrée de jeu, enfin, Fall s'est tout de suite installé. Oui. Pab disait, quand on regarde jouer, bah, après c'est trop dur. Ouais. C'est ce que tu as senti aussi, que vous étiez pas dans l'impact au début ? Ouais, oui, on l'a laissé s'installer dans le match facilement en marquant 8 points rapidement. Voilà, après nous, je dirais que sur les 15 premières minutes, on essaye malgré tout de faire les efforts, mais à un moment donné, c'est trop compliqué. Et puis on est, encore une fois, on a l'impression qu'on est deux fois moins intense, deux fois moins vite que l'équipe adverse. Je sais pas, c'est pas forcément ce qu'on avait montré en pré-saison, même si on avait souffert notamment face à Strasbourg sur le secteur intérieur, mais on avait montré des valeurs de combativité. Là on a explosé en plein vol. Pour se reconstruire, est-ce que le fait qu'un match arrive rapidement, c'est une bonne chose ? Oui, de toute façon, on se doit d'enchaîner. Le calendrier fait qu'on doit enchaîner contre un autre gros morceau. Mais avant tout, on se doit de se respecter nous-mêmes et de respecter les gens qui croient en nous. Parce que, c'est difficile de pouvoir garder la tête haute après un match comme ça. Sur quoi, sur quel levier on peut jouer ? Sur l'orgueil, sur la fierté, qu'on en ait quand même un petit peu. Il faut qu'on soit orgueilleux et que vis-à-vis de nous-mêmes, on se doit une revanche dès mardi. Et